Ngok channel sopé lékoda nolum kumríksudung. Ngo silo nolum léngkan biyé. Dumídé ka okkom idíksumílo araidang ba kangkandang ba, akon akon ké tu dumídai, appíng ké dumídai, símang mane torong al dupakdak, édémpila, supak ngo silo édé torong anam dé ba araipé oko okkom idíksumílo araidang ba torong anam dé aidakkun édém ngo silo nolum oko okkom idíksuye édém léngkan biyé. Édém idíksumílo kato ngok dumí séddíko émpé rémakdak. Émpé rémakdak mane okké síjodak, odokké araidak. No emado jodi dubar ko idíksumílo, dubar ko jodi no isumílo nokké dumídé kade kadepé mítaye, aru kangkanye, aru édé kapaiké torong al duna kídídé sin no kangkanola rémakla kangkanyeku. Édé tuladém mopé okko okkom lagidak ji ngo silo nolum léngkan bidung. Sé narikol tulang ai. Sé narikol tulang. Kato. Odokké sé giri sain, giri sain dé mingmodo si yonsudak, dumílo sin aipé aidak. Odokké sé nemu, nemu ngo apík bommange inyop ko ngo lotgel bomtak. Odokké sé apí, apí dé tu aipé dumít bín kolo ba sangku kolo aipé dé ohaidak mane no dumít bínna dudaggom sé idíksumílo apí dok idíksumílo no bínna kídídé kangkanopé sayeku. Aru dumídé sin kangkandak. Odokké sé aloe vera. Aloe vera ngo intungong ko sé léngkan duna nolum, aloe vera. Odokké sé vitamin E. Ngo appíng okkaidoi nolum léngkan bidak pharmacy lok padak, jikunu pharmacy lok. Odokké ngo sém supak appídém kapé mogel yonsudak ji édém ngo silo supak nolum mobidung. Ngo aloe vera dém mixer do khetgel bomtak, sé katok. Sé mixer do ngo aloe vera dém okkaitak. Odokké sé apídé katok. Katok. Odokké sé nemu. Odokké sé vitamin E. Ngo nolu pinyi ko sin idíksula aipé dumídé araina kídídé. Ba ngokké odok kídí araimang baru émpin ngo apidong idíksudu. Kato. Odokké girisain katok sé. Ek tupal, émpé ek tupal, dui tupal ko pílígla. Odokké sé narikol tula, édém sin idíklang. Odokké sé appí sém kangkanopé mixer rang. Édémpé mixer rang mane kangkan. Tom okkai dan dopé appí dé mixer dopé mane. Sé appí dém ngo gulai takbong supak, sém ngo supak idíksuye, idíksugela nolu 1 ghonta ko pola, oke 1 ghontar pisot nolu sémpong kokki mopsula, conditioner idíksumang ko maidak, sé émpila conditioner émpé hi rémak bodak aru, eikarone nolu sémpong kokki mopsula. Oke, supak idíksula. Idíksugela nolu 1 ghonta ko lélang, otkap kangkanye ji aru nolu ek maha do dubar ko jodi use mílo, tukku mosudo puti émpé idíksugel mosumílo, noluk dumídé kangkanye, jariye, mítaye, oke, appun punnam kídídé sin aiyeku, Édé aidak mane sé, hém ilíksumílo no, dumídé rémagla dula, mane, appídé mane, appí lokképé aidak. Appíngé kinna, appíngé akke ilígésu, appé ngolu agor lokké bongai, appé ngolum dumídé bínmílo ilíksudungai. Oke. Némídé tu ai pupi lokké aidak. Vitamin E, appí lokké mimmo lokké pésin aidak, ba dumí lokké pésin aidak. Émpé ilíksugela nolu 1 ghonta kopé lépola. Nolu okumdé jodi aloe vera amíng kamamílo nolu bojar roksin aloe vera gel ém para gada gela sin ilíksulaipé. Appíngké okum no kama dibo pare, émpidak rénam gel dé sin aidak. Odokké dík damma. Odokké no mimmo dosin ilíksuladak. Oke, ngo tu nolum édém léngkané bitobongai. Oke, nolu ngom subscribe bilang, like bilang, share bilang aru. Émna lupado.